alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tuáñra bái bála asó buli acá gorír, ar bála de bála duwai gorír. Yián dukkán Western News hoódde, Western News or hóbor. Headline or maze lekí de, Maungdaw hádir maze zin de asé, iftiyan de lekka aiyé, sakán zin refugee ókkolore wafes aniyóre rakíbolla camp ókkol banaiyé. E camp híinor maze bóle military torfóttu banai diyé de, military mani kán goijjé de wazir honnúa, yar age hóboror maze hoóilam de, Winji U Ko Ko Hlaing hoódde íba, íba de asé, aijja ei Maungdaw hádir de híin de asé, fiyani lekka aiyé sakán ókkol asé, híinor maze foóñiccé goi. Te híinor doura goijjé, ar de asé, Rohingya refugee zin de asé, dagi goi, tarare de asé, wafes anibálla buli, e bondobos ókkol gorér, en hoiyóre, headline maze lekí. Yar nice tuli lekí de Western News, February 8 tarík. Arkanor Maungdaw cóoror elakar maze asé de fiyani lekka aiyé sakán. Ére military torfóttu zibá zimmadar banai diyé wazir, Pyidaungsu Winji zibár nam U Ko Ko Hlaing hoódde íba de asé nizor party loi uddúa February soler de giyói de 7 tarikor din íba de asé ére foóñiccé goi. Ar de asé fiyani lekka aiyé hoódde zin manúic ókkolore wafes aníbo. Híinor mani manúic ókkolore wafes aníbar babote de asé ítara mani ei saibálla buli ére de asé foóñiccé goi en hoódde. Camp or maze ítara zaiyóre doura goijjé, manúic ókkolore keéngorí wafes aníbo híin de asé ítara bondobos ókkol gorér, híin saájita gorér, doura goijjé en hoódde. E Ko Ko Hlaing hoódde íba, íbar party loi foóñiccé goi en hoódde. Te yar nice tuli lekí de Maungdaw cóoror maze asé de Tumburu, fiyani lekka aiyé sakán, Nappurar, ar de asé Lapugong, endilla endilla zagar maze zin Rohingya refugee ókkolore loi zaiyóre rakíbolla buli camp ókkol baindé, ére de asé ítara zaiyóre buli doura goijjé. Yar baade ére doura gorí baade yó ar Bangladecor maze dagi giyé de manúic ókkol, Rohingya refugee ókkol ítarare de asé wafes aníbo buli ére zana giyé en hoór. Te wafes aníbo buli hoilé yó, lekin, yar nice tuli lekí de, lekin military torfóttu de asé, security torfóttu zibá de asé, foóila cúrur maze de asé ítara mani hodúkkun aníbo, hondin cúru goríbo, híin hoóñtte aníbo, híin de asé, honókkan de asé ítara kúliyóre no hoó, en hoór. Ende doura goijjé, refugee ókkol aníbo en hoór, lekin hondin aníbo, keéngorí aníbo, hondin hondin aníbo, híin ore kúliyóre no hoó, en hoór. Yar baade Labu Tumburu de Nappura, endilla zin giya ókkol asé, fiyani lekka aiyé sakán ókkol asé, híinor maze goto giyói de 2020 September macor maze de asé, Bangladecor torfóttu Musolman zin duk asé sakán asé, ettú Hindu ókkol 1000 aníbar de asé asíl accíl. Goto 2022 or maze, 2022 September macor maze Hindu, 1000 Hindu de asé aníbolla asíl accíl, bondobos accíl, lekin ekzon uddúa wafes no aiyé buli ére zana giyé. Goto 2022 or maze military aníbo hoilé Hindu 1000 uwa, híin ekzon no, híin ekzon no ané hoódde. Ar Arkanor maze de asé, Ko Ko Hlaing hoódde íba de asé, íbar fúañti, honnúa honnúa giyé, ére bout lamba gorí lekí mor báiyain. Íbar fúañti de asé giyé de 2 nombor Boucóuji Thúng Thúng Nong hoódde íba. Ar uggúa Lumu Untang Keze ne, fiyani lekka aiyé, ne acáta aiyé, Winji Thana Pyidaungsu, Winji U Maiyafuwa, Rohingya ducmoni bari Doctor Daw Te Te Khaing hoódde íba. Lumu, ar uggúa de asé, Pyidu Inya Uzi Thana, Pyidaungsu Winji U Min Khaing hoódde íba, ítara de asé, e party hín bekkún eriya, Maungdaw maze foóñiccé goi. Yar baade nize to aró Winji zibá Ko Ko Hlaing asé, íba de asé, usong goré de party, íba de asé, goto, mani, soler de February macor 5 tarikor din beinna, ítara Aikka maze abar zan de foóñiccé goi, Aikka maze foóñiccé baade de asé, ítara giyé de, mani, ítara de asé ICJ r mamala loiyóre giyé de Aikka maze, ICJ r mamala loi yar age hoil diba, ICJ r mamala loiyóre giyé de asé en hoór, ar Aikka maze de asé, asé de Borma Hindu, Borma, Aikka maze asé de Borma loi de India loi zibá tará uggúa Koladan Simeng uggúa goijjé de uwa. Yar age India loi muaida goijjé de Koladan Simeng factory ókkol goijjé de India loi re. Aikka maze zibá party giyé riya, wazir íba, Ko Ko Hlaing hoódde íba, íbar party, India de Borma dini dece mili zuli re Koladan Simeng zennú asé uwa, híbar maze zai Simeng híbar maze yó, híba doura goijjé buli. India loi zibá muaida goijjé. Yar baade goto 2016 ar 17 maze Maungdaw hári, Maungdaw, Butidong, Rasidong, iín maze de Borma military ókkole nemi cínin gorar mane elaka hesab gorar nam diyóre 7 lakottún aró beci manúic de asé Bangladecor maze dái giyói de asé. Ehón foijjonto uggúa manúic uddúa wafes aní no fare, en hoór. Goto 2016-17 maze elaka saf gorar nam diyóre zin Rohingyare hadi mariyóre duñraiyé, aijjó foijjonto uggúa manúic de asé wafes aní no fare, militari ókkole en hoór. Te yíanor maze de asé aró nizottú lekédde, e musolman ókkol zin de asé Borma zalem militari ókkole de asé, ítarare jenosaid gorí hadi mariyóre de asé duñraiyé mamela hín loiyóre, de 2019 maze de asé ICJ kourtor maze Gambiya de asé mamela goijjé de asé, agor mamela hín hoódde. Gambiya mamela goijjé, militari lla, Rohingyar táipe goijjé buli hoiyóre de asé, hín mamela goijjé. Yían Gambiya de asé mamela goijjé, ICJ maze hín hoóre lekí. Ei lamattú ar lekí, mor bái, añí lamba no zai, gat kana usuk. Te baki zara ba mis gorí zano, bout hotá ulla dita óiye táibo, bout hotá fori giyé táibo. Onora das gorí zale buzí faribo, hás main hotá óilde, Bormar torfóttu ziba party de asé, de feraiyé, uggúa wozir militari torfóttu zibar nam U Ko Ko Hlaing hoódde iba, ibar party loi ar uggúa diba Daw Htay Khaing asé, Rohingya ducmon maiyafuwa iba, aró hoggúa wozir ítara de asé, hás gorí Maungdaw elakar de asé, zin sakka ókkol asé, PNLA kain sakka ókkol asé, kemp ókkol asé, híinor maze zaiyóre doura goijjé, maincóre de asé Rohingya ókkolore abbar wafes aní félai, return gorí félai buli, ítara bondobos ókkol gorér. Yar age de asé goto 2022 maze ítara return gorí félai buli, Hindu házar aní félai buli, Hindu aijjó aní no fare. Hé, aijjó eto bosór óiye de 7 lak foijjonto manúic de asé, elaka saf gorar nam diyóre de asé, hadi mariyóre duñraiyé de Rohingya ókkolore. Uggúa Rohingya aijjó de asé wafes aní no fare. Te hín, te yá mamela, zin de asé hadi mari duñraiyé. Híinolla buli de asé Gambiya de asé híinolla ICJ kourtor maze kes goijjé, e híin híin ókkol lekí diyé diba. Yar bade yían tukkán The Arakan Express News hoódde Borma zubanor midiyar tukkán hóbor uiththé. Hás gorí Turkiyar maze de Suriyar maze ziba busal giyé, zobordos busal giyé de maze beci beci manúic ókkol moijjé. Yían tu hóboror maze The Arakan Express News ottu lekédde, uttu headline or maze ziba de asé Turkiyar de Suriyar maze busal, ibar maze 8300 manúic de asé aijjó foijjonto mara giyé. En hoiyóre headline or maze lekíye, nizottú lekíye de February 8 tarík. Te nangoni hoóde goto roibare, iba February 6 tarikor din busal giyé. Busalor maze Turkiyar de Suriyar maze e busalor zoriya 8300 ttún aró beci, 8300 ttún aró beci manúic Turkiyar de Suriyar maze e busalor zoriya mara giyé buliyóre AFP hoóde uggúa news hóboror agency ibattú hoiyé en hoódde. Yar bade e busal híbar zoriya Suriyar maze uggúa bóle gura fua, uggúa gura fua maar mani giya loiyóre baindá. Busal zarar mumkin maye de asé, keilor maze hoó soliyóre baindí raikké de loibo. E fua bóle baiccé, fua baiccé, ar baki de asé góror guccí uddúa saf gorí bekkún mori giyé buliyóre, zine héçe keting gorér uwa, mani rescue ókkol asé de zine mora ókkol nelar, ítara hoiyé en hoódde. Oi gura fua baiccé ar baki family tiya bekkún mori giyé. Endilla Turkiyar maze bekkúne kula hale mara giyé de bóle 5894 zon. Turkiyar maze, Suriyar maze mara giyé de 2470 zon mara giyé e busal ibar zoriya. En hoiyóre Suriyar zin ere de asé, keting goré de hodún asé de mani rescue ókkol ítara hoiyé de riba. Toi Suriyar iín ar de Turkiyar iíne bekkúne kula hale 8300 foijjonto manúic de asé, 8300 ttún aró beci manúic mara giyé buliyóre, zine ere de asé, rescue ókkol asé, u mora ókkol tuadde, ítara hoiyé en hoódde. Toi beci saman ókkol, beci emara ókkol, beci endilla de asé, báñgi báñgi fori fori giyé goi, beci nuksan óiye. Ar beca beci de asé building ókkol báñgi báñgi fori giyé, mani nuksan óiye de zana giyé. En hoiyé de Arakan Express News ottu hoiyé de riya. Te aijja yián de asé 8 tarík, February soler de 8 tarík 2023 or hóbor diya. Ar uggwá hóbor maze uçí aiccé de, 20,000 ttún aró beci mara giyé en hoódde, hóbor uçí aiccé, lekin ibá maze no leké. 20,000 ttún aró beci manúic mara giyé Turkiyat, ar building or tole zafari de manúic in hodún asé, hono isab nai, en hoór. Aijjó foijjonto 20,000 faiyé, aró beca beci mora ókkol, mani building or tole báñgi bari sitkari de asé, en hoiyére rescue ókkole hoiyé, en hoiyére, in ar uggwá hóbor maze hoiyé de asé. 8 tarík February 2013, mani, tarík, 8 tarík foijjonto e duk mara giyé de. Turkiyat de Suriyar maze ei tuwai faiyé de na, tuwai faiyé de 8300 Suriyat de Turkiyar maze manúic mara giyé. Iyattún aró beci. Ar aró building or tole báñgi zafari de aró beca beci ókkol asé en hoódde. Ar bái, en hás gorí Turkiyalla buli ekka dua goró. Rohingya maa boin baf báin ókkol. Turkiye de asé hás gorí añára Rohingya ókkolla buli beca beci maittí beci modot ókkol goijjé. Héndilla oinno honó dece no goré goillé Turkiyar ottú no goré bazi. Hás gorí ei Turkiyalla buli ekkán dua goijjó mor báiyain. Ó, jazakumullah khair, hás gorí molla ekka dua goijjó. Kam maze beci ocúk. Zeno Allah ibáre cefa de, incállah, biiznillah. Ekkán dua gorí bazi ókkol. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.